temenin aku packing slime BT21 yuk. Kali ini kita packing yang cimi guys. Pertama kita masukin dulu slime-nya, karena ini udah dimasukin, tinggal kita tutupin aja deh. Kalau dilihat-lihat warnanya kayak endok ceplok ya guys. Selanjutnya kita stikerin guys. Tarik. Terus kita tempel. Tempel lagi guys. Dan tempel lagi. Bentar lagi udah selesai nih guys. Anjrot jadi. Oh ya guys, ini harganya cuma 25.000. Kalian bisa klik link di bio aku. Sekian guys, bye-bye.